Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Pulogalamu imeneyi cholinga chake nchoti tidzidziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino. Timakhulupiriranso kuti kudzera mkucheza kumeneku inu mukhoza kupindulapo kapena kulimbikitsika kumene chifukwa chimene Mulungu wachitira wena akhoza kukuchitirani inunso. Ndine Brian Banda. Mulendo wathu lero mpulogalamuyi ndi John Ndaferankhande, koma amadziwika kwambiri ndi dzina lauti John Fire kwa inu amene mmakonda nyimbo zake chifukwa iyeyu ndi woyimba. Tikulandireni bambo John Fire. Tathokoza kwambiri. John Ndaferankhande. Zikomo kwambiri. Kumudzi nkuti? Kumudzi ndi kwa Beleu village. Tiye Maseya kuchikwawa. Kuna Anyamata Kulowa Chilemu? Anyamata Kulowa States. Imachera Kulowa States. Kulowa States. Nditu. Mabadula kuti? Okay, ndinabadira duka mu Central Hospital kulilongo. Nditu. Tsopano mayi ndi bambo onse akulowa chile? Mayi wanda kwa Chapananga kuchikwawa komweko. Nditu. Ndaferankhande yake ati? Ndaferankhande yake ifa ali bambira Ndaferankhande. Amene anachokera kwa Sojeni originally. Nditu bambo anga anali Mr. Mark Sidney Soza Ndaferankhande. Nditu anagwira ntchito nthawi itali mboma. Kena ukanadzagwiranso Malawi Housing Corporation. Ndikukumbukira. Asanatisiya. Ndikukumbukira anatisiya pepani. Anatisiya nditu. Ndikukumbukira anali bwana wankulu ku Malawi Housing. Nditu. Chabwino. Tsopano munabadwa ngati ku nyumbako? Tinabadwa ana 5. Bambo atatu, azimayi awiri. Nditu. Oyamba ndi achizimayi. Timati ali kukhala kulilongwe kena kono paliso. Ndani. Okay, amene wandi. Oyamba ndani? Ndi mayi Pilira Ndaferankhande. Achiwiri ndi mayi Chimwemwe Hala. Kena kono pakati pa ndi azibale anga awiri anabadwa ngati Mapasa. Mapasa? Nditu ina ndi Mapasa nda? Chikumbutso Ndaferankhande. Ndi Thokozani Ndaferankhande. Madzabwera ine. Uyu Chikumbutso suyo lemba wazolemba amalemba poetry, ma short story. Pakati panso adawina ndalama zambiri. Adawina chikho cha Malawi Writers Union. Ndi chimwene wana amene kuja? Chimwene wanga amene. Nditu. Inu ndiye zolemba ziyayi? Ine zolemba ziyayi kama zoyimba basi. Nde ma twins Chikumbutso ndi Thokozani. Yes. Ndi kudzabweranda? Kudzabwerano ineyo. Inu ndi chitseko khomo. Na amene munanoti nonse mwatuluka tsopano ine ndimaliza. Nditu. Mwakula bwanji bambo John Fire? Okay, ideyo mendane yamuja ndinabadwira ku Central Hospital kulilongwe. Ndiyeno kunakhalako zaka zitatu kulilongwe. Kenako nthawi timasamukira ku Mzuzu. Nakhalako so zaka zingapo. Koma nthawi itali takhala kunoko ku Blantyre kuchokera 1993. Kufikira panopa takhala mu Blantyre muno. Komano ndino anakumpanda anaodya bwino museka wati sinanga mpanda bali mipanda yosiyana pali watsekera pali ku Blantyre makhalira kuti ku Blantyre makhalira ku Mudi kulimbi uko ndeni sinje mipanda ikulu ya njerwa poti mwatero ndi so tinganene kuti mwakula pa Chinyezi sikulakwa kulankhula motero koma ndiyamika Ambuye ndiyamuona mtima ndionati tinakula bwino makolo athu anagwira ntchito ikulu anatirira bwino anayesetsa adali olimbikira ndolimbikira makamaka bambo poti mayi alipo ndiziti ndolimbikira bambo sanalimbikira anatithandiza kwambiri munaphunzira bwino nonse anatumiza ku skulu tonse nonse ndithu munayimba sukulu ndithu sinafika ku Chalichi inu mwaphunzira kuti ndikuti Okay, ine ndaphunzira primary school yanga ndaphunzira G primary school standard 1 mpaka 8 kenako napita ku St Patrick's Secondary School nabanga form 1 mpaka form 3 kenako napita ku Mzanga Academy form 3 mpaka form 4 mpaka form 6 kenako College of Medicine nina malizira ya ku College of Medicine matani doktora kwa hiyo napanga Bachelor of Pharmacy ya Zamankhwalazi
moti ndinu katswiri za mankhwala ndine pharmacist katswiri za mankhwala munamaliza sukuluyo namaliza ntchitonso mugwira pano tigwira ntchito mugwira kuti ndikangopeka kosuka background pang'ono nambira ku Queen Elizabeth Central Hospital ngati pharmacist pene nagwira ngati pharmacist timati internship kwa chaka chimodzi then napita ku Blantyre malaria project kumene ndinagwira kwa almost 2 years kundilande health center kumeneko then kenako nazapita ku Dominion Dental Pharmaceutical Supplies kumene nagwirako for almost 3 years pano ndi Malawi River Wellcome Trust ku Queens komweko ngati pharmacist nditu amatani pharmacist okay pharmacist ndi katswiri odziwa za mankhwala dziwa za mmene mankhwala amagwirira ntchito mthupi mwa munthu kuopsaso kwake kwa mankhwala komanso kasungidwe ka mankhwala ndithu ndiye kukole chimene sene zakazinga napanga 4 years mupanga za mankhwalazo inu si dokotala ine si dokotala ndine pharmacist koma zimayendera limodzi dokotala ndamene munthu jakadwala amapita kwa dokotala amfunsa kuti mupweteka mumva pati mwakuti ndi amayidziwa nthenda ija akayidziwa nthenda ija akalemba mankhwala aja ife ndamene timawunika kuti mankhwala aja aperekedwa mulingo okwanira ndi mankhwala oti ndi munthu ayenera mwachitsanzo munthu akudwala zilonda za mmimba timati ma-ulcers ndiye munthu akamulembera mankhwala aja tidziwe kuti kodi munthu amadwala tekeze mwina amadwala mutu ndi amupatsa aspirin ndife timaonika kuti aspirin indi akamuthandiza mutu komano munthu ali ndi zilonda za mmimba aspirin amadana ndi zilonda za mmimba timathandiza kuti koma ndi mmene munthu alili inde mutu akachira komano mankhwala akampweteka mmimba bwanji timpatse panado ndi inu masintha kapena mazitumiza kwa dokotala timuza dokotala kuti dokotala timaona ngati apapatu bwanji ndi munthu umene alili siziwe mutampasa chakuti ndi dokotala aye mukunena zoona so inu udokotala simunafune ileyo kodi munthu ali samakhala ndi chikhumbokhumbo chake ninkafuna kuyambira kale ninkafuna kugwira ntchito ya za umoyo komano ya udokotala simafuna mwana nimafuna ndikhale specialist wa mankhwala so za mankhwala mudayamba uzifuna kuyambira kale kutoko you have your own this is your dream job dream job magwira mankhwala kugawa mankhwala kuona suti mankhwala mapanga 7 manufacturing timaphunzira kuti mankhwala mapangidwa bwanji and timalowaso mu wodi timakhaso tipatina imati clinical pharmacy imene timalowa mu wodi kuyendera kumakhaso ma patient aja kumaona mafailo awo kuona kuti mankhwala amene akulandira ndi oyeneradi ngandi kuona kuti zigwizana ndi zimene akudwalazo and tikene apatsidwe izizi kandi chimene tingaonjezere ndi chani so you are happy very happy mukuoneka mukuoneka mmene muyankhulira kuti inu za mankhwala munkazifuna kuyambira kale nditu kabazi nditu chifukwa chani mudayifuna ntchito imeneyi kwenikweni chiyambi chonena kuti ndi ntchito yoti it's interesting in your how it's interesting when you abandon person chisanzo mwabinya mwendo eti koma mama panado mamwera pakamwa zimateka bwanji kuti mwendo ukachire oti uli kuphazi pamene panado mamwera pakamwa that's one of pamene makhala munthu kuganiza kuti ndizapange sovu kuti zimene zimayenda bwanji ndikazidziwe kuti zimakhala bwanji komanso chinthu chachiwiri nchonena kuti nthawi imene ndimakapanga kosi ya pharmacy kumayi kunoko ena ali sakudziwika kwenikweni ma pharmacist tinalipo ochepa ndi zinandipatsa chidwi kuti ndikapange pachizungu kuti explore field imene inali yofunika koma inali isanawande ndi fani makhope kuti ukapanga chinthu chonena kuti ndichofunika koma sichinawande it's easy kuti ukhale special field imene jaya kuti chinthu chimene chikupangacho anthu ambiri achichani achithamangire ndi zimenezo zinandipatsa chidwi so chimwemwe chanu chimabwera pati mukamuthandiza munthu kumuona kuti wachira kwambiri ine mwachisanzo pala anthu angapo ndili kugwira ntchito ku Queens ndalandirapo makhofi anthu mandibweretsera khofi mukamwe ku nyumba chifukwa mankhwala muna ndipatsa jana ndithandiza kubwera munthu mwina samavutika ka mwina kwa nthawi yayitali wafika tamuthandiza mupatsa mankhwala aja after masiku akubwera ine ndimakanika kudya koma murandipatsa mankhwala aja chikhumbokhumbo chakudya chabwererapo akubweretsa khofi ife kukamwe kusangalala kwambiri komanso nthawi imene magwira kundira ndi center amatha kubwera malungu aja apweteka kwambiri eti kubwera kumene kujako sometimes
amene atiyapititsa kulabu kuja akayeza kweza malungo ife kwapatsa mankhwala akati nthawi zamakhala kuti mwina munthu jali busy amene mwina pa chipatala chapali busy koma kuona munthu adalika umangoganiza ndiye kadala wake kuti munthu yakufunika mankhwala awa ndi awa kumpatsa munthu jandi kupeza kuti ali bwino masiku angapo zimakhala zosangalatsa kwambiri chabwino ndithu. So mukuoneka ngati kuti ndi munthu osakhazikika pa ntchito malingana ndi mmene mwaneneramo mwagwira kambirimbiri chichitireni graduate ku college of medicine mukuoneka kuti mwagwira malo ambiri. Ubwino wake ndona kuti nthawi zambiri makhala kuti ntchito zake makhala za contracted ngati okay ku imene agwira ku Queens kuyambirira anali internship imakhala ngati it's part of training koma kuti umakhala ngati kugwira so ntchito formal andira kenakake so napanga internship imene ntamaliza ndinayi ndi mwayi osankha kuti ndikhalire ndipitirize kugwira ku Queens kapena komano ndinazapeza mwayi Blantyre Manera project atandipanga offer ntchitoyo nakakhoza ma interview and inali ntchito yabwino imene inaiso ndi mwayi oti ndikaphunzire zinthu zina zatsopano so naona kuti ndikapange kayizizi kuti nthawi imene ndidakali ndi mphamvu ndiphunziriretu zina ndiye mfake ndinapita ku Blantyre Manera project koma ndakugwira no 2 years napeza kuti contract yange mapita kumapeto ndiye napeza no mwayi unopita ku Dominion ndiye ndikafunanso experience iso yogwira mu industry mfake napita pamenepo ndikaphunziranso experience and pano kumene ukugwira kundili kwambiri mu mbali yakafukufuku akafukufuku apo kama mankhwala ndi naonabe kuti after funded akalibe wang'ono kuzipanga be discover kuoneka ndi kuti mwagwira ku chipatala cheni mwagwira ku health center mwagwira ku mankhwala kwenikweniko pano mukuchita no kafukufuku kumene ndikumaona kuti ndakhazikikako so pano fund kumeneno kuli passion yanga kwambiri ndithu ndi mwati alipo ochepa ma pharmacist mdziko muno panopa of course tachulukirapo pang'ono komabe ndi ochepa ndi ocheperapo. So what is the next step umangokhalabe pharmacist munthu kamene kutsogolo kusukulizina zimene ukhoza kupanga apart from in terms of growth? In terms of growth mlingo wake ndi wopitirabe patali fa munthu ndanenaka kuti fusion mbali imene ya pharmacy ndi yayikulu kwambiri kuli industry kumene mapanga mankhwala kuliso akomesho amene maona anthu amakhala ma pharmacy awo kumagulisa mankhwala palinso ngati fair amene tili mukafukufuku pali kugwira mchipatala ndezili kwa iweyo kuti ukamapitiriza utenga branch itiyo and uzipanga specialize awa amene amatsekula mogulitsira mankhwala those are pharmacists nanunso mukozo zatsekula yanu bwino ndafera nkhande pharmacy bwino ndi ndamva kuti akuti mmayimba zimezi ndi zikugwirizana bwanji ndi pharmacy? Zikugwirizana kuimbaku imene ndi talent yanga somano ndi luso langa pamene pharmacy is ngati career ntchito yanga so awa ndi matalenti awa ndi matalenti lidadziwika at what stage in your life? Inadziwika nthawi imene ndili ku primary school ndili standard ya about 6 or 7 chamma 1998 ndi pamene ndinkapanga nazamba pomakhala ndi chidwi chopeka nyimbo ndimaona mvera nyimbo kwambiri nde pang'ono nazamba makhaso ndi chidwiso chopeka nyimbo zanga ndithutu ndiye za serious ndithu kwa basi muimba chamba chanji? Ine ndimaimba afro gospel. Kodi nzauzimu nzauzimu nimeona ngati zauche ni za majowajowas mzojowajowa kwa mwambuye ndiye zafika mpaka Chimbale? Zafika mpaka Chimbale. Afro gospel nde imapanga manyi machimbale. Ndiye saikuti kutenga zamba za mu Africa munomwe ndiku yikamo uthenga wa mawu a Mulungu uthenga wabwino but ndaona mabwera ndi CD ndiye kuti mwafika mpaka mwajambula Chimbale muti chani wondilenga ndithu tinafika po jambula Chimbale mwajambula kuti mene chimene chinajambula South Africa zamphamvu ndithu mpaka kujoni zomwezi yafika mpaka kujoni ujani afro gospel yo yafika mpaka kujoni ndithu ndiye ndamva kuti pali mwambo okhazikitsa Chimbalechi. Yes. Of course ndajambula Chimbale chimene chichi pali chinde paliso china chimene ndikujambula ndezakhala kuti
ndikupanga like double CD launch. Wondilengayo ndiye yoyamba amene. Yachiwiri Ndi Emmanuel. Emmanuel. Chabwino. Ndamva kuti mwachitanso ngakhale ma videos. Ma video ndi awondilengayo kapena Wondilenga. Chabwino. Tionere video imodzi. Ndi imene tionere. Muonera mwini dzina la Wondilengayo. Wondilengayo. Kuchokera kwa John Fire, John Ndafera Nkhande, pharmacist. Komanso amene akuimba chamba cha Afro Gospel. Yes. Kuchokera mu album imene akuti Wondilenga naka ka video. Wondilenga. Samantha kodini umboni wachibambo ubolowetsani kumwamba nizalo zamazi wa Yesu waketsudwa pakavari mwaziwo wawandilenga ndikonena wandilenga mwaziwo wawandilenga ndikonena wandilenga video yabwino kwambiri. Zikomukwambiri. Zikuoneka kuti ndi zamphamvu. Tokoza kwambiri. Nkuti kumeneko? Kumeneko ndi kunjuli Chiladzulo. Waye kunjuli? Poti beti papanga nyimbo pamakhala kuti amene analemba script. Ndi munthu yopolemba script amangenza kuti malo abwino amene angapange fit ndi kumeneko. Ayizogwirizananso ndi Zikomukwambiri. Ndiye mwati mukhazikitsali ndi chimbalechi? Okay, chimbali imeji tikhazikitsa pa 8 June. Idzakhala lachisanu. Ku Jacaranda opposite Sifao zakhala madzulo. Ndi za madzulo tidzakadya kumweko. Zakhala kukutewe. Chabwino. Iyi za ujeni za masiku ano za pamwamba Nditu. Yeah. Ndiye mukachita launch ma CD awiri. Yes. Wondilenga ndi Emmanuel. Ndiye mwati imene sinathe Emmanuel. Emmanuel sinathe. Ndiye pa ikumapeto. Hayi kujambula zonse zinatheka. Komano wangotsa kuti amene amandiphunzitsa music imata music coach yanga angonikira patali then kuti so koma zigwirana ndi pa 8 kwa basi nditi komanso mofaka kungwadziwitsa anthu kuti launch ili pa 8 komanso pa 20 May imene izakhale Sunday madzulo pompa pa Winners Chapel Auditorium tiliso ndi masana metu kwa The Healer Praise. Ndi kumene kokoso ndizakhala ndikuyimba kuti anthu sazangolawa pang'ono komano launch pachimake ndi pa 8 June. Nditu. The Healer Praise. The Healer Praise. Mukayimbanso kumeneko. Nditu. Mwachita kale bandi kapena mumachita nokha? Ya bandi ilipo. Nditu. Mmayicha kuti ya? Bandi imene imayicha kuti Wondilenga bandi. Wondilenga bandi. Ndiye ikachita zamphamvu. Nditu.
ndiye pa 4 June 8 June pa 8 June ipo madzulo nthawi ya imene zamba 7 pm ndithu mwakomweteza siku 6:30 ndiye kukakhala chani zochitika zake kumene kuku amene aneneramu kuti kuzakhala kuimba nyimbo zimene za mu album ya Emmanuel imene kubwera ndi yamuondilengaso komanso I'm preparing my guest artist pakakhala band inachokera ku music club ku HHI imene kakhala kuimba komanso Malawi Liverpool Welcome Trust band kakhaso likongo kuda Malawi Liverpool ndi bandiso ali bandi alina yaimba za umoyo maimba za uzimu za chikhalidwe za umoyo auchita moyo pa Malawi Liverpool ndithu chabwino ndithu then we are also in contact ndi ma guest artists wina mmodzi amene likhoza kubwera koma zikakhazikika zonse bwino sidakali mazira pano simukazikambe ndithu mukakhala inuyo pharmacist ndafera nkhande yes ilipo nthawi imene mumayikumbukira kuti koma iyi inali nthawi yopweteka mmoyo mwanga of course ndidzoti mwakula pa Chinyezi mwakulira kumpanda kumudi abambo nakhala a chief executive ku Malawi Housing ndiye kuti mmadya bwino madya bwino komabe osalephera kuti koma nthawi yopweteka kwambiri your lowest moment imene manoti koma chifukwa chani okay I think nkhani imene ndekha imene mina ndina bambo anga chabwino mwina mu October 2016 Fatima gwilizana kwambiri we were so close and pokhala chitseka komwe inaosana chitseka komwe kwa osana chitseka komonso pari impayo inali ngati yadzidzidzi kuti sinayembekezere koma I think that was the lowest moment ndingaichule pano komano iyayi mulungu anakulimbitsani mtima ndithu madama alipo alipo chabwino kuti andafera nkhande yake anakhalapo head mistress kujeno kuchichiri primary ndameneyo ndameneyo amene ndabaya kuti kwa basi chabwino ndithu nakati tu mistress mukandiperekere moni amoni wafika mukaswafika kale amene akupita mukauze kuti mwana wanu akuti moni amene wafika ndithu tsopano ilipo nthawi imene munati koma ndine ndemwedi your highest moment highest moment ilipo imene ndinachita ukwati kuti mwapeza kale amayi ndithu anapezeka ndithu ndani anapeza pharmacist ine ndakwatira kwa Maluza ndakwatira Daliso Maluza amene pano pali Daliso ndafera nkhani chabwino ndithu iwo ndi ndadokotalanso iye ndi project coordinator of course akugwiranso kuza umoyo ku mental health college of medicine inde zipatala zokhazoka mnyumbaro ndithu kutero ndithu nawo sanali ku college of medicine komwe iwo adali ku South Africa ndithu chabwino ndiye munati mupeze wanu waza umoyonso nati of course nthawi imene mapeza sanali muza umoyo koma ananditsatira kuza umoyo chabwino ndithu ndathokoza tsopano mmakonda kudya chani andafera nkhande ineyo zakudya zimene ndimakonda ndi zambiri sindisankha kwenikweni koma ndimakonda kwambiri chambo chocha zimene za amayi akudziwa nyumba yako akudziwa kwa basi chambo chocha chikhalira chodyerera mtakazingira kachipisi zokhala bwino nanga kuchikwawa kuli chambo ayi kumene kuti kulibe kumene kuli milamba milamba ya mshire ndithu chanjo linjo kodi anjo linjo samapeza ngene koma mmapita kuchikwawo ndimapita ndithu mapita kumudzi tu kwa basi tsopano mukakhala kuti simuli ku pharmacy kapena simukuchita za chipatalazi simukuyimba ndiye mmatani what do you do in your free time okay in my free time ndimakonda kuonera masewera ampira kuonera masewera ampira kwambiri komanso ndimakonda kuwerenga mabuku andi azachipatala mabuku aza mulungu komanso ma inspirational books ongo kutakasa kuti munthu kachita wiki imene imuwerenga nda wiki inoyo ndikuwerenga buku la Dr. David Oyedepo lokuza ndi za chuma ayo Oyedepo si abusa ndabusa anali mpaso za chumanso ndithu mupemphera kuti ndipemphera wina chapo balanda ya bomba pachichitawo ila bomba ndinakula mpingo meneko mutha kutero agulupa ndino agulupa mwene chabwino alipo anyamata ina amene akutionera pano akhoza kumafunsa kuti munthu woti anapita ku college of medicine akhozanso kukhalanso oyimba kapena
zingatheke bwanji ndimafuna kuti mwachite encourage achinyamata amene akutionera pano amene amaona ngati kuti zoyimbazi mwina si zenizeni yayi chifukwa zikuoneka kuti ukhoza kukhala moyo ndithu kumakhalira zoyimba zomwezi inu munangodala kuti munachitanso sukulu mudayimba. Okay, yeah, ngati alipo anyamata amene ali ku situation yochoncho ndifuna kuwalimbikitsa kuti choyambirira ukayika mulungu first patsogolo mulungu amakuthandizira komanso chinthu chachiwiri nchonena kuti wina aliyense mulungu anamulenga ndi cholinga pachizungu kuti purpose and wina aliyense ali ndi mayitanidwe yake mu china chake kamwina ndi kuyimba ngati ineyo kamwina ena mwina ndi kulemba mabuku kamwina mwina ndi kulalika ena mwina ndi kupanga design zovala so chimene mafuna kuti uziyendesa zonse pamodzi kupita ku skulu kuti ukaphunzire fa skulu jama kutsegula malingaliro ako komanso imakupatsa somwayi oti mwina utha kulembedwa ntchito kapena kupanga create ntchito yako then from ntchito imene ijayo umapeza ndalama imene imakhala ngati timati seed mbewu then ndalama imene ijayo uthano umapangira sponsor ma dreams ako aja kapena maloto ako aja kuti ineyo ndimafuna ntaza khala woyimba kupanga chimbale choti dziko lonse zachidziwe kapena ndimafuna kupanga design chinthu china chake so ukamapangano ukapeza seed ija kapena mbewu ija ndikumayikano ku madream ako aja mapeza kuti maloto ako aja mazakula ndikuzapezanso chinthu chokuza kuthandiza pasogolo kapena ukazapanga impact anthu ena kuthandiza anthu ena ndithu nde iwo ndingauza kuti ayike mulungu pasogolo komanso asabwerere mbuyo ndi maloto awo yayi apitize maloto awo apeze munthu amene akuzokhaso ngati mentor munthu waphunzitsa kapena kukhala ngati wowatsogolera kuti akafikire ku maloto awo. Tikuthokozeni kwambiri inu John Ndaferankhande koma dzina lanu lodyera la nyimbo John Fire ndiye kuti mukhala John Fire. Okay. Kuti mukhala John Fire fusula bwino kwambiri ndikhala John Fire nthani yake ndikapita kukayimba ku Winners Chapel ndiyeno kuti abwera abusa ndisana joine mpingo koma ndiye ndinapita kuti ndikayimbe kumeneko ndiye ndinapita kumene kujako napatsa CD yanga ndiye ndinalemba dzina langa amene popo la Masiye John Ndaferankhande kale ndi mwana madziwe kwambiri dzina kuti Masiye. Okay. Ndiyo achabusa chanandifunsana la ku Malawi yana fusa dzina lanu kuthandiza chani Masiye ndiye ndinafotokozera ndiye sana sangalale nawo dzina limeneli mulisinthe ndiye dzina nalipo atikuyambire mukhalipo ndiye nazoti yes ndikakhalepo ifani ni balo wanga dzina lake sopo ndati okay chabwino sankha dzina ndiye nazoti ndikhala John ndi dzina la John ndiye ndichukitsa la John ndiye ndiye John yo mufuna mukhale chisina John chichewa ndi Yohane Yohane wake wobatizwa ndi mzimu woyera kapena wobatizwa ndi madzi ndiye pachizungu kuti John of Holy Ghost Fire kapena John of Water ndiye natiye John of Holy Ghost Fire ndati kuyambire okhala John Fire ndiye kuyambire pompo John Fire ndithu ayi ndila uneneri ndiye tu moto ukumveka kwambiri itu moto ukumveka su wafika mpaka pano wafika mpaka pa television yeah the future is very bright ndipo tikufunirani zabwino zonse pa 8 June tikupezani ku Jakaranda tidzaone kuti muimba bwanji tathokoza kwambiri komanso mankhwala mutibwera kuti mutithandize mankhwala musakayike. Tikaterenso ndiye kuti tafika kumapeto a program yathu nthawi ino ya Tikudziweni. Lero timadziwana ndi bambo John Ndaferankhande amadziwika ndi dzina loti John Fire akuimba nyimbo za Afro Gospel. Kufikira sabata ina pamene tidzabwerenso ndi program ina ine ndi Brian Banda and goodbye.